Pagkakaroon guys ni ako sa pantalan sa Dimiao guys. Ato makita ang view nila aning dapita guys. Palit po ko ani og taga guys, ni sundan lang po ko og aning ilahang pantalan kay nabaguhan ko guys. Sa una dili man ni ingon ni ini. Sa Bagyong Uydit tingay ni guys na nadaot ang ilahang pantalan kay murag ayuhonon man kadaghamang mga bato ug bunbun gibutang aning ilahang pantalan pagkakaron. Nabag-o na po ilang merkado guys. Daghang kang bato nga gipangtambak na sa pantalan. Ug mo ni sa front guys nga Mercados Dimiao. Ani ata sa munisipyo at bang sa munisipyo guys ato makita ning munisipyo nila guys. Mo ni sentro sa Dimiao guys. Niya nata sa luyo nga bahin guys sa kilid. Sa una guys daghan kaning balay aning dapita. Puno kay ni sa mga balay guys pero tingali sa Bagyong Uydit nang tumba tingali kay wa naman diha ang mga gagmayng balay. Makita na to ang lungsod sa Valencia guys o sa Garcia. Mo ni view guys nga tanaw nato dire sa Dimiao. Kining merkado guys gilibutan na ni siya og seawall. Lami kay tan-aw ng ilahang merkado guys. Bag-o pa lagi bag-o pang gama Daghang pa kaayong mga daghang pagkuwang kay murag wa pa man gud ni mahuman. Luag na ang ilahin ng merkado guys aring luyo. Murag gipaluwagan ang parkinganan sa mga sakyanan. Luag na kaayo ilang baybayon ari guys
Mo na ni hitsura ron guys sa una dili man ni mao. Mo na ni sa sud sa ilang merkado guys. Sige kayong kuna guys, ayuhonon lagi ilahang merkado. Mo na nilang isdaan guys. Bag-o og hapsay kay tan-aw ng ilang isdaan ron. Sa una lahi ra gyud ni guys. Sa merkado sa Dimio guys, gaatbang po ng ilang dakong simbahan. Usa ni sa mga karaang simbahan sa Bohol. Usa na ning Dimio, Valencia. Yun ana guys. Mao na yung mga idad-idaran na nga mga simbahan. Sa bagyong Udit, murag dihay na diferensya ani pero murag gi ajum-ajum ra man. Wa man maiyon nga totally gi ajum-ajum ra guys. Waos ba ang design mao ra gihapon. Sa lungsod sa Dimio guys, akong naobserbaran, gaduol ilahang merkado, simbahan, munisipyo. Makita na to guys, oh. Merkado, simbahan, munisipyo. Makita na to ang karaang simbahan sa Dimiao. Og ingon man, ang ilahang Kristory guys, duol rapod at bang. Gitaliwad-an ang Kristory sa simbahan o sa munisipyo. Atong makita guys sa ani. Ang Kristory guys, gatubang sa simbahan.
Oh, makita po nato ang building sa munisipyo man ilang munisipyo ron pagkakaron guys. Bagong munisipyo gigama ron guys. Sorry guys, dili day karon. Bag-o jud ni ilang munisipyo pero ni edad na nig mga pila ka years ni guys kay ag sa una murag dapit tutus dagat ang sa to. Bisa kay baong building na ni. Mo na ni ang mga amo ni ang mga view sa Dimiao guys atong gi-admire nga nindot jud ang ilang view dining dapita guys. Og pasensya na mo guys, mo ara ni aho karong lingaw karong adlaw ninyo og manghinaot ko nga nakahatag ko dugang lingaw kaninyo og ako moingon guys, daghan kayong salamat og bye bye.